An domadder begréissen ech hei um TL Youtube Channel. Jo, mir sinn eng Kéier erëm aktiv dobäi. Mir starten haut en neie Projet. Ech giff mol einfach soen, Team Rocket iwwerhëlt emol einfach hei den TL Youtube Channel. Mir fänken haut de Projet u vun Destined Rivals. Mir fänken natierlech mat enger Elite Trainerbox un. Mir kucken eis d'Set bëssen un. D'Set ass elo den 30. Mee misst et erauskomm gewiescht sinn, wann ech mech net ganz schätzen, wou mir eben um Gamelight aktiv waren, respektiv och Huet et bësse méi laang gedauert, wëll mer och e Mario Kart Turnéier haten an jo, ech muss et zouginn, fir och selwer bësse Mario Kart an d'Geléis un Nintendo Switch. Dofir huet dat hei e bësse gedauert. Op dëser Plaz e grousse Merci un de Le Reservoir, deen eis dat Produkt hei zur Verfügung gestallt huet. Mir kucken eng Kéier, wat dat heiten alles wäert ass, respektiv wat alles dran ass, besser gesot. Jo, hei natierlech déi Promokaarten, wing genau, kenne mer vläit nach aus dem Anime deen een oder aneren. Hu mer insgesamt 9 Päck vun Desnet Rivals. Eng Full Art Pokémon Kaart wéi ech opgeschwat, 65 Card Sleeves, jo déi kann ech erëm gebrauchen, wëll et ass momentan bësse knapp bei mir, ech hu erëm ze vill investéiert déi lescht Zäit, deet mer leed. 45 Energy Card fir Leit déi wëllen Deck bastelen, wéi ëmmer e Players Guide, dee mer bësse lo wäerte gläich duerchkucken, Damage Counteren, Coin Flip, Plastic Condition Markers, mir kennen se alleguerten, Collectors Box fir mat 4 Dividers an nach eng Codekaart déi dir kënnt op TCG Live asetzen kënnt. Ech wëll awer elo éier mer ufänken eng Kéier bëssen eppes undeiten, Team Rocket, besser gesot dat do ass besser deen R do, gouf et scho viru genau 25 Joer, nämlech dir wäert elo an zwee 3 Méint eng Kéier en Video gesi mat deenen heite Saachen, do hunn esou fréier hunn Boosteren ausgesinn 2020, dach d'Joer 2000 wou mer hei dru sinn, d'Jessie an James, dir kennt se hei wahrscheinlech nach aus dem Anime, déi eeler Herrschaften an hei ass dann eise gudde Kolleg, nee et ass net de Vitali, nee et ass net de Vladimir, et ass den Giovanni, voilà, Mamma mia, dir wësst jo wéi dat am Anime war, Miauz, genau. Kucke mer mol ob mer haut eppes zéien, mir hunn hei 9 Boosteren déi mer eben dra maachen, ech géif ebe soen, mir hu lo e knackegen Intro gemaach vun Destined Rivals, et ass iwwregens dat lescht Set, net vun eisem TL Youtube Channel, keng Angscht, et ass d'lescht Set vun Scarlet Violet. Am Hierscht wäerte mer da mat Mega Evolutiounen och bëssen Richtung Generatioun 5 goen an eben de Summer elo wäerte mer zesummen Destined Rivals hei zesummen opmaachen. Sou, ech hu lo 3, 4 Minutten hei ronderëm gelallt, mir ginn hei dann. Ja, mir fänke lass. An wat ech e bësse kann äh, undeiten, déi ETB präislech äh, katastrophal, an mir ginn Richtung 80, 50 oder 90 Euro mëttlerweil. Hutt jo am Ufank de Präis och do gesi gehat. Äh, das wéi huet eng Kéier Lëtzebuerger gesot, das fir ze katzen. Wat dat ugeet, do kritt d'Company et einfach net hin. Dat ass och bësse schued dat Ganzt. Mir gesinn elo hei eng Kéier och, dat dat maan ech ëmmer bëssen, do gesi mer och d'Artworks vun de Boosteren eng Kéier dran. Dat ass mol erëm e schéine Karton, dee mer herno kënne liquidéieren. Wéi d'éischt, bon, mir kucke wéi d'éischt mol eng Kéier de Players Guide duer. Jo, jo, ech spoilere bëssen, ech fannen och einfach de Players Guide, wann e schonn opmécht, richteg, richteg gäil, den Artwork schonn. An hei och nach eng Kéier de Meeschter a Persoun Giovanni mam Mewtwo. Ja, ja, esou ass dat mat Team Rocket, den neie Kaarten. Ech sinn éierlech mat iech, ech hunn déi lescht Zäit net ze vill gespillt. Do wäerten och, de Projet geet erëm iwwer 10, 11 Episoden, wäerten iech de Lars wäert ech do insbesonnesch méi erziele vun den aktive Kaarten. Generatioun 2 lässt grüssen, mir hunn awer och Generatioun 4 Pokémon hei dran an och den Ho gëtt säi Comeback an do hunn ech schonn heiansdo mat dem Tornupto do Saachen erlieft, ganz am Ufank am TCG Live, dat huet mer net all ze vill Spaass gemaach. Et ass eben och mat Gëft-Pokémon alles mat dran an voilà, hei hu mer eng Kéier en Iwwerbléck vun de Kaarten, dir wësst wéi et eben hei ugeet mat den Planzenenergien, da gi mer Richtung Feier dat Ganzt. An voilà, do hu mer halt eben e puer Charakteren, de Luc, also Luc Kipran, déi do Kaart, dat ass deng. Wa mer se zéien, da kriss de se och. Den HO natierlech huet ganz cool Effekter. Wäerte mer och, wa mer en eng Kéier zéien sollten haut, an deem Projet, wäerte mer dat zesummen eng Kéier duerchgoen, Waasser, Elektro. Dann Psycho an Unlicht däerf een net vergiessen, natierlech hunn och den de Knackrak an de Kaumalat, de Gibbel. Et si ganz vill Pokémon, déi eben och iwwer déi all déi Joren Team Rocket an Team Rocket huet jo och Team Aqua, Team Magma geheescht, Team Skull gouf et och mat der Zäit an fir mech ass et awer ëmmer Team Rocket bliff, well dat eben, ech sinn e Kand 90 Kiddies, wat eben deemools ugefaang huet mat Pokémon Giel ze spillen. Engine-Kaarte ginn et och ganz tricky Saache mat Trüpelen an wéi mer et och alles hei gesinn. Porygon 1, 2, 3 a 4 soen ech am Geck, nee Porygon Porygon, Porygon 2 a Porygon Z gëtt et do. Ass genuch dobäi. Hei dann, uiuiui, lo gëtt ganz schlëmm. Also do, dir mierkt et schonn, ech fänken u mat zidderen. Mir hunn hei Ganz flott Kaarten, och do erëm d'Cynthia mat derbäi, da wësst der erëm, datt déi Kaart e Verméige wäert gëtt. E ganz flotte Shaymin, hei ass dem Luc seng Kaart, also wann een déi huet, de Luc keeft iech déi fir eng Millioun of, hunn ech héiere gehat. Hydrapfel an alles, Galoppa och, Galoppa ass och ganz schéinen Artwork, natierlech och hei mat de Rüpleren. Déi heite Kaart hunn ech net mat iech diskutéieren, d'Misty. Giff mer huelen, Perlu och ganz schéi, Lapras och, do erem sëtzt d'Misty drop, also se hunn sech wierklech hei Méi gemaach erem mat dem Set hei och erem mat deene Rüpele vun deemols déi mer och wäerten wa mer se zéien an den Detailer eis ukucke wäerten, also et ass villes dobäi an dat Set gëtt wierklech gehypt an do ass och wierklech eng ganz wonnerschéi Kaart mam Arwen sengem Greedent op Englesch heescht en ho an engem schéinen Artwork, den Dodonzo kritt nach eng Full Art an och dat hei ass Denken ech wann ech elo dat duerch kucken, déi do zwou Kaarten, Most Wanted och erëm wierklech, also och hei erëm de Knackkrack mam Cynthia dobäi, et ass fir de Portmonni eng desagreabel Situatioun an pardon ech hu mech hei geiert, also dir mierkt et geet hei monter virun, déi dote Kaart an och déi dote Kaart. De Portmonni ass eidel an mir kënnen hei alles duerchkucken zesummen. Dat ass och erëm Goldkaarten hunn hiren Deel krut. Dat ass och eng knackeg Goldkaart. Hei ass dann Team Rocket Giovanni och nach eng Kéier dobäi. An hei hu mer dann nach zu gudder Lescht, jo, dach, nee, wou war dat elo hei drun? Do si mer drun, d'Skull Promokaarten, déi wäerte mer och nach deelweis bësse gesi vun deem dote Set. An déi heite wäerte mer haut ebe gesinn. An esou vill ass dat. Dat do kennt der, wann der wëllt spille goen, kënnt der spillen. Sou, de Players Guide, wéi gesot, ëmmer fir mech eppes derwäert, fir eng Kéier driwwer ze kucken, wat et esou gëtt, respektiv wat ee vläit net zitt. Ech si mol gespaant, wat mer haut zéien. Mir maachen eben elo zesummen hei déi Këscht op. Dir hutt et elo schonn hei gesinn. Ech kann et eng Kéier weisen. Hannendran ass keen Artwork, do ass et ëmmer däischter, düster. Huet Team Rocket jo bëssen a sech. An dir huet jo elo e bëssen och sou Generatioun 1 Musek mat Team Rocket. Also mir sinn do an engem Domaine dran. Dat huet als Kand vill Spaass gemaach dohin an hier ze dréinen. D'Insider wësse Bescheed. Mir hunn insgesamt 9 Packs. Kucken eis gläich d'Artworks un. Ech hunn hei 3, 3 an 3. Mir maachen eben elo nach eng Kéier alles what in the box hei dran. Hei kenne mer och Dyson, och ganz cool mat engem Rocket drop. Also dee Würfel Deen halen ech, well dat mat engem R esou ass drop natierlech Vergëft a Feier an alles, dir kennt dat, ass elo näischt Neies. Dann wollt ech eben mat iech eng Kéier dat heite kucken, wann et elo eraus kënnt. Dat misst, et bleift dran hänken, et bleift alles dran hänken. Bon, mir huelen dat hei mol eraus, also do gesitt der, Surprise, da ass erëm Kart drop, fir dobäi erëm kënne Saachen drastellen. An hei muss ech bësse fréckelen, voilà, och déi doten. Den Giovanni mam Mewtwo hannendrun, ganz schéinen Artwork. Ginn och schonn är esou Geschichten op TCG Live an hei gesitt der och kartonméisseg hunn do all ze vill net do designméisseg geschitt. Jo hei och eng Kéier do, de schleent op d'Säit NG Karte. Wann ee se brauch kann sech mellen. An hei ass och den, ech maan deen do lo Dach, ech maachen en op, da weisen ech iech d'Kaart. Leeë mer dat do eng Kéier alles sou. An dann fänke mer u mat der Promokaart, wou mer d'Promokaart iech och eng Kéier presentéiere wäerten. Ech fannen eng ganz schéi Kaart, Dir gesitt och elo rietser Hand de Präis vun der ganzer Saach. Ech muss se wierklech luewen, d'Company, si hu mëttlerweil ugefong dat do och besser ze maachen, fir de Karton drun ze maachen, datt déi Promokaart einfach och dru bleift. Mee Dir gesitt gläich de Code, keng Angscht. Dat heescht, mir kucken eng kleng kleng Analys hei vun der Team Rockets Wobbuffet. Elo mer schonn hei en, mee op der Kaart ass méi drop. Also do huet der wierklech nach en Traumato drop, e Sneebler drop, Dir hutt och hei nach eng Kéier den Den Clefeon oder wéi en heescht op Däitsch oder op Englesch, also et ass genuch drop mat de Rocketrüpelen, et ass eng ganz schéi Kaart an fir d'Sammlung muss ech wierklech soen, wing genau einfach fir dat ofzeschléissen. Déi Anime-Zäiten, ech hu sou Flashbacks gehat bei deem Opening hei an ech si wierklech frou, dat mer dat zesummen hei kënnen erliewen an ech hoffe mat der Musek an alles hutt der och bësse Flashbacks. Wéi gesot, Promokaart, eng ganz schéi Promokaart, hätt natierlech och mam Mauzi an Jess Jesse an James Eppes kënne roueg maachen, mee et geet och esou. Voilà, dat do hu mer och gesicht. Also d'Codekaart nimm hei mar hei och ganz schéin rout Rocket. Ech soen éierlech, ech hätt léiwer gehat esou eppes als Card Sleeves ze hunn, mee voilà, déi hu mer 4 Stéck, da kënne mer och bëssen dann erëm raumen. Designméisseg, qualitéitméisseg, dat huet sech och entwéckelt iwwer d'Jore. Phänomenal, géif ech behaapten. Sou, eis Hits leeë mer heihinner. Mir kucken eng Kéier och nach d'Artworks séier duerch. Den Oh mei, dann hu mer eng Kéier mat Arbok, Smogon, hei ass och nach de Kramurx, de Radfratz ass och sou dat typescht Rocket Pokémon ganz am Ufank gewiescht. D'Cynthia ass mat drop op den Designs, den Hoomei eng Kéier, de Mewtwo mam Giovanni eng Kéier an dat. Missten déi 4 Artworks gewiescht sinn. Mir hunn eng Partie dobäi an ech wäert elo net hei stéckelen. Mir fänken einfach un, esou wéi mir se opgemaach hunn. Mir starten eise Projet Desnet Rivals haut hei um Youtube Channel mam éischte Pak vum Projet. Kucke mer mol wat mer zéien. Ech si wierklech gespaant. Mat 9 Päck ass villes méiglech. Wéi gesot, Codekaarten leeën ech iech ëmmer hei op d'Säit, datt der se och kënnt huelen. De Kaartentrick misst ëmmer deen heite sinn an da geet et feiereg lass mat enger Fire Energy. Kotetl. Ettens Pichu, dat heescht déi Geschicht hei geet nach provisoresch bësse viru mat dem Trainerkaart. De Pichu war eng ganz schéi Kaart. Schonn éiweg hier wou Pichu eng Kéier en Artwork krut huet. Dat ass och erëm fir d'Sammlung eppes Wichteges. Yanma kann och en Deck mat deem bauen. Misty säi Lapras ass och bëlleg Versioun souzesoen. Mir wëllen natierlech eng aner zéien. Swim Together, schwammt zesummen. Gees de mol eng 3 Misty Pokémon sichen an dann kanns mat enger Surfattack nach eppes drop maachen. No Abilities, dat ass eng ganz schéin Troll Team Rockets Watchtower. Do kënnen och Trolldecks gebastelt ginn. Shaymin, all Damage gëtt prevent, also och do ganz wichteg Kaarte fir am Deck ze spillen. Den Athens Adventure, och rem den Athens seng Kaarten erëm zesummen ze sichen. De Breloom. Athens Pichel am Reverse an hu mer hei schonn en Avens Mabosstiff EX, also schonn déi éischt EX-Kaart an et ass och eng ganz schéin EX-Kaart. Also natierlech mir hätte genen gären en aneren Artwork, mee et hëlt een dat wat ee kritt. Esou ass dat eben beim Opening a wann een am éischte Pak schonn eng EX-Kaart gezunn huet, denken ech geet dat schonn hei gutt un. Artworkméisseg muss ech wierklech soen, mir gefält et. Mee déi meescht kenne mech, aktuell sinn ech méi e Retro-Fanatiker. An 2, 3 oder 4 Méint man eng Kéier Rocket Booster mateneen op, wou mer dann och dat Ganzt zesumme kënne kucken. Nächste Pak, nächst Chance. Basic Energy, Piossel, Team Rockets Porygon. An dat ass eben och bëssen ëm seng Trollkaart, du solls eng Kant vun denger Hand erofzéien an da muss de Géigner dat och maachen. Also dir mierkt e bëssen, Team Rocket gëtt e bësse méi en eeklege Playstyle och an der nächster Zäit. Den Sudowoodo, Team Rockets Koffing, deen ass natierlech Klassiker dobäi. Granite Cave, Less Damage, dem Stevens seng Pokémon, Team Rockets Ampharos hu mer nach hei mat Damage Counters. Och elo bäi de Cornerstone Mask Ogerpon, och den Ogerpon kritt nach eng Kéier säi Comeback, wou ech mech awer e bësse froen, wat huet dat mat Team Rocket oder esou ze dinn, de Mudbray am Reverse. Dann hu mer d'Cynthia säi Phoebus, och scho laang hier, wou deen eng Kéier en Artwork krut huet. An dann hu mer hei schonn en Arven's Greedent, also och eng Holo-Kaart, natierlech net déi Holo-Kaart, wéi mer huelen, mee Greedy Order, When you play this Pokémon from your hand to evolve one of your Pokémon, you may put up to two Arven Sandwich cards from the discard pile onto your hand. Also och do Komboen iwwer Komboen, et gëtt méi komplizéiert alles mateneen ze spillen. Drëtte Pak vum ganze ETB. Et ass eben dobäi, et kritt een ëmmer op d'mannst eng Holo. D'Zäiten hu sech geännert. Mir maache jo, respektiv ech maachen eng Partie Videoen aktuell, wou ee keng Holo-Kaart mol kann zéien. An dat ass Bëssen traureg, hat ech scho gemengt wär eng Holokaart, nee nix da. Ethan Cyndaquil, mat deem kann och e witzegt Deck bauen. Arwen Smashiv, dat heescht mer duerch d'ETB kënne mer elo d'Entwécklung scho maachen. Team Rockets Chingling, éiweg hier wou den Chingling eng Kaart och gewidmet krut huet, hu se ganz vill gemeet. De Fomantis, Team Rockets Petrel, Eng Trainerkaart, du solls et eng Kéier weisen, da kanns de dat eng Hand maachen an d'Deck gëtt geshuffelt. Dem Misty säi Starmie, natierlech muss deen och eng Kéier mat dobäi sinn, woubäi ech bësse schued fannen d'Misty an en Rocket Deck Setup ze bauen. Naja, loosse mer einfach esou am Raum stoen. Hippowdown, Team Rockets Blipbug. Team Rockets Energy an zu gudder Lescht eng Kéier den Abolida EX, also och den Olivebeemchen ass dann hei als EX-Kaart. Eng Kéier do kuerz Oil Sound, also och mat Less Damage an alles. Special Conditions ginn och recovered. Ob sou een Deck iwwerhaapt eng Existenz huet an de Competitive League weess ech net, hunn ech net allze vill gesinn, mee si probéieren hei sou bësse sou Comboen awer iergendswéis iergendswanns eng Kéier de Leit ze proposéieren. Ëmmer Alternativen ubidden ass wichteg am TCG, fir dat si méi Katsching kënne maachen, soen ech mol einfach diplomatesch, a mir méi eidel Portmonnien hunn. Sou, auf in den Kampf! Koffing dee mir elo mol 3, 4 Päck opgemaach. Electabuzz ass natierlech nei, mee verschidde Kaarte kenne mer schonn. Dem Cynthia säi Gibbel ass och elo mol dobäi. Skarmory, Shaymin, also och deen ass wichteg scho fir en Deck vläit ze bauen. Leider Gottes muss ech selwer och en Deck änneren, well mäin Chintbaro-Deck, dat ass am Schnéi versoff. Ponyta, also de Bam ass nach am Schnéi gewiescht. Arwen Scorbet an zu gudder Lescht nach en Team Rocket Sneasel, och eng Kéier als Solo-Kaart. Och deen seng Entwécklung ass ganz interessant. Si mer scho bal an der Halschent hei ukomm, also mir hunn nach 5 Päck respektiv 4 Päck, wa mer den hei elo op hunn. An de groussen Hit bleift natierlech aus, mee mir sinn éierlech mateneen, de groussen Hit an enger ETB ze kréien ass zimmlech lucky, wa mer ganz éierlech mam sinn. Electro Energy fänke mer dat Ganzt erëm un. Squawkabilly. Dat Pokémon dat verschidde Leit och verfluchen. D'Him seng E-Entwécklung, dem Roselia seng, déi erwähne mer léiwer net méi an deem Projet hei, Team Rockets Nidoran, Team Rockets Flaaffy, dat heescht och do kënne mer d'Entwécklung scho maachen, Thai, Teal Mask, wollt ech schonn Thai Mask, ech hu just un Thailander geduecht, tut mer leed, Teal Mask Ogerpon, Rockets Giovanni, ganz edel Kaart déi mer och do hu vum Artwork hier, den Arcanine, Dann hu mer hei e Primeape, dat heescht och de klengen Äffchen, de Monkey kritt hei säi Comeback, Floatzel an zu gudder Lescht nach en Team Rocket Zapdos. Eng Kéier och e schéinen Artwork, dee mer hei zesumme gesinn, mee och dat ass eng Kaart, huet net vill Daseinsberechtigung, mee bon, e legendäert Pokémon ass a bleift e legendäert Pokémon, esou war et a sou bleift et nach ëmmer. Sou, nächste Pak, nächst Chance dann hei zesummen. Um Youtube Channel eng Kéier décke Merci un de Reservoir, dat se eis déi Produkter iwwerhaapt op d'Säit setzen, dat mir kënne Video fir iech maachen, dat mer dat zesumme kënnen erliewen an zesumme kënnen analyséieren mat enger Fire Energy Pad. Dës Molliv, ech hat scho bal geduecht wär en anere Kolleg, deen ech net erwähnen an dësem Projet, well ech ze vill genervt gi sinn am TCG Live vun dem Torchic, Rotom, Team Rockets Nidoran, Team Rockets Weezing, Team Rockets Petrol, den Probopass, Team Rocket Giovanni am Reverse an yes! Ech kréien eng Millioun vum Luc, ech kréien eng Millioun vum Luc. Do ass en den Quasser, yay! De Luc wäert frou mat mer sinn. Mee ech soen awer näischt an zu gudder Lescht den Cynthia's Roserad. Also Luc, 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 merci fir deng Kontoiwwerweisung an alles. Ech kann dann de Summer an d'Vakanz goen. Ha, si, ass awer och schéin. Vläit halen ech se, hm, ech si mol iwwerleeën. Dem Luc seng Kaart ass gezunn a mäin Zil ass erreecht. De Quassel, do ass den éischten Artwork an se ass wierklech schéin an ech pardon fir iech dat do eng Kéier, ech leeën déi dohinner. De Luc huet déi Kaart gesicht an de Luc kritt déi Kaart an voilà, sou ass dat. Nächste Pak, also am Fong merci fir d'Nokucken, dat war et, de Projet ass fir mech duerch. Wann een engem Kolleg eng Freed ka maachen, mécht en dat gären an ëmsou méi schéin, wa mer dat nach op Youtube mateneen opgeholl hunn. Team Rocket Drowzee, Arwen's Toedscool, dat Pokémon kann ech och net méi gesinn mëttlerweil, Marnie's Impidimp, dat heescht och d'Marnie ass back in the business, Bizzle, Abomasnow, den Judge, also meng léif Kanner, passt op, soss ginn et der op d'Hoer, Fortress, Heat, Herdflam, Mask, Ogapon, also et ass scho wierklech faszinant wéi dat Pokémon nach ëmmer ënnerwee ass. Tauros an en Zeraora hu mer och oft genuch an Crown Zenith gezunn. Zwéi Päcken nach iwwreg. Vun den Hits hier kann ee sech net bekloen. Mir hunn eng Promokaart, mir hunn en Artwork gezunn a mir hunn nach zwee Päck. Et ass näischt onméiglech hei um TL Youtube Channel. Auf in den Kampf, nach zwee Päck eng Kéier, de Stevens Carbink, de Rokora, Rokara misst dat sinn, am Pokémon Go Fest gouf dee mol shiny revealed, Arwen Scarwet, Rellor, Team Rockets Squimmer, Team Rockets Mimikyu, Cynthia's Powerade, Team Rockets Muk, Mudbray, Cynthia's Powerade, An déi Kaart déi een nach brauch wann ee competitive och bësse spille wëll, Team Rockets Moltres EX mat less damage an alles drop. Ech ginn net an den Detail era well mer scho bäi 20 Minutte sou lues sinn an de Video sollt awer ënner 20 Minutte bleiwen, well mer bëssen geplempt mat der Zäit, mee dat ass wann et och sou waarm ass fir sech dohinner ze sëtzen an der Hëtzt, et ass ee automatesch méi lues. Mee jo, mir hunn de Projet elo zesummen ugefaang an gleeft mer, de Luc an de Lars wäerte verschidde Saache vläit heiansdo méi séier opmaachen. Last Pack Magic oder net, dat gesi mer elo, wat nach méiglech ass. Mir kucken herno eng kleng Bilanz nach ze maachen mat enger Basic Fire Engine, wou mer ufänken, wat mer gezunn hunn, wat de Produkt derwäert oder net. Ech, elo kann ech mech awer net bekloen. Electabuzz, Floatzel, Team Rockets Adriana, Manectric, Team Rockets Ekans, Rotom, Oh mäi Gott, an das last, last Pack Magic. En schéinen Artwork hei vum Jan Mega iX an déi ass richteg schéin. An ech si wierklech iwwer mir iwwerleeë fir net déi Kaart souguer a mäin Pokédex ze integréieren, well se esou schéin ass. Richteg och den Dick, ech weisen et bëssen hei och den Design méisseg. Puh, ech hätt net gemengt am leschte Pak war nach esou en Hit ze zéien an fir 9 Päck. Natierlech hei de Bulk, de Bulk, wéi déi Frënn ze soen. Mir eng eng kleng Analys zesummen. Artworkméisseg kann een definitiv sech net bekloen. Hu mer hei jo natierlech eng Promokaart d'office. Den Artwork hei huet och alles gekillt an zu gudder Lescht och nach 3 X-Kaarte gezu fir aus 9 Päck. Et gi Leit, déi soen aktuell, dat dat Produkt respektiv dat Set e bëssen eng schwiereg, komplizéiert Pullrate hätt. Mee fir mech, déi 9 Päck hunn sech gelount a fir de Luc och. Nächst Kéier dann maachen ech nämlech virun a mech de Luc respektiv de Lars vläit am Duo zesummen, dat gesi mer dann. An dat war et vu menger Säit aus. Ech soen e Stécke Merci fir d'Nokucken. Grousse Merci un eise Partner Le Réservoir, deen eist Produkt zu normale Präisser zur Verfügung gestallt huet, muss ech och soen, well mat deene Scalper-Präisser, mir sinn an enger Situatioun, ech soen d'éierlech, wann ee Video muss maachen an Video wëll maachen, et ass awer aktuell e bëssen eng Situatioun, déi, déi deet engem e bësse leed, wat dat Ganzt ugeet, wat de Präis ugeet. Mee also Luc, it's for you. Mir gesinn eis. Maacht et gutt. E schéine Rescht vun der Woch, e schéine Weekend gewënscht. Bis dann an ciao ciao. Sou geet et. Äddi.